Tervitus, olen Raido Puust ja selles videos ma jätkan eelnevalt alustatud teemat, kus peamine rõhk on, kuidas genereerida sõidude konstruktsiooni moodustavad alamkihid, näiteks aluskiht, treenkiht, sideainekiht ja asfaldikiht ja kuidas need luua pinnaobjektidena, et seda infot oleks võimalik siit eksportida LandXML formaati ja seda kasutada ehitusmasinates. Kui me varasemalt vaatasime siin näidet, kus ma eksportisin kahe põhisõidude pealmised kihid ja seda ennekõike asjaolul, et need jäid modelleerituks nii, kus mul lihtsalt teisi kihte ei ole siin esile toodud, meenutusena InfraVox variandist tulid nad üle järgmisel kujul, ei ole hakanud neid siis täiendama, saaks seda muidugi teha, aga tegin hoopis näite, kus siis selle vilde tee ma tegin oma ette lisakihtidena, kus siis neli põhikihti. Ja et vaadata, mis moodi need kihid on siin siis hetkel nimetatud, ma kasutasin vaikimisi malli. Ma valin selle sõidude komponendi siin, teen parema klõpsu, valin subassembly properties, seejärel codes ja shape sektsioonis ma näen, et mul on kasutusel siin subbase, base, base 2 ja base 1. Lähen kantseliga välja. Ja kui ma nüüd liigun tagasi selle vildede näite juurde ja soovin siia need neli kihti kõik lisada pinnaobjektina, siis ma valin ikka koridor mudeli, klikin koridor surfaces ja seejärel asun defineerima, milliseid kihte ma soovin siit välja võtta. Klikin jällegi create koridor surface, annan nimetuse, näiteks vildede, subbase, valin seejärel siit ka subbase, et on lihtsam järge ajada, klikin plus märgil. Seejärel loon uue, nüüd siis panen base, valin siit hüpikust ka, base ja plus märgile, valin veel ühe, nüüd siis pave 2 ja valin siit pave 2 ja veel ühe, see on mul siis pave 1 ja siin ka pave 1. Lülitan sisse ka break line sätte, seejärel lähen boundary spanile ja lisan corridor extends as outer boundary, selleks et piiritleda need elementid, nüüd juba apply ja rebuild see corridor ja okei. Okay. Mul peaks tekkima siia nüüd neli lisa pinnaobjekti vastavate nimetustega, nagu ma parasjagu andsin. Ma tühistan valiku, valin need neli komponenti siit Civil 3D joonisest, klikin nad kõik parema klikiga valituks, neli tükki on valitud, seejärel teen parema klõpsu ja võtan Object Viewer ja suurendan vaadet. Muidugi kuna need kihid on üksteise all, siis ei pruugi ma seda infot siin väga mugavalt näha, kuid ma peaks hakkama nägema ühel hetkel, et mul on tegemist siin mitme erineva pinnaobjektiga. 1, 2, 3 ja 4, mis siis kõik kirjeldavad erinevaid konstruktsioonikihtide tasapindasid, milleni peab siis ehituslikult selles piirkonnas töötama vastava kihiga. Ja jällegi, seda infot on seejärel võimalik eksportida LandXML formaati. Võtan output, eksportu LandXML, tühistan kõikide objektide valiku, aga võtan neli vildetee komponenti, okei, panen seejärel nimetuse ka, vildetee ja konstruktsiooni kihid, save. Ning seejärel liigun tagasi mõnda vaaturprogrammi, et seda infot ikkagi eelnevalt jällegi kontrollida. Kasutan taas selleks Trimble Connect tarkvara. Varasemalt on mul siia võetud ehitate tee ja akadeemia sõprusepuiest ka üks IFC-st üle tulnud sild. Liigun sammu tagasi, kus ma saan faile lisada, klikin plus märgil, võtan tööprojekt ja võtan vildetee, seejärel open. Klikin nüüd uuesti view peal ja vajadusel lülitan sisse vildetee sisu. Kui ma nüüd suurendan, siis need kihid on kõik siin mul ilusti olemas, aga selgelt raske on neid hetkel siin näha vaadata. Mul on võimalik panna eraldi värvitoon erinevatele kihtidele, näiteks base on võibolla siin midagi kollakast, ja subbase võibolla midagi oransikat. No eks need värvitoonid on ette kirjutatud siis juba nõuetes. Ja kui ma kasutan näiteks siit lõike tegemist, add clip lane ja suurendan sellesse lõikesse, siis siin ma peaksin juba nägema nüüd oluliselt lihtsamini neid kõiki erinevaid kihte, mis siis selle konkreetse sõidutee moodustavad. Ja veel kord, seda infot on siis võimalik ka jagada ehitusmasinatega. Sellega oleme põgusalt vaadanud, kuidas Civil 3D tarkvaras põhimõtteline sõidutee projekteerimine käib, enne kõike alustades InfraWorksist ja sealt
andmeid taas kasutades neid täpsustades loome ühel hetkel sõidutee konstruktsiooni kihtidest erinevad pinnaobjektid, mida siis eksportides LandXML formaati saame koordineerida või edastada ehitusmasinatesse. Koordineerimise tähenduses kaasata ka erinevat teistest allikatest või osapooltelt tulnud infot. Näiteks, mis puudutab seda silda, siis silla täpsem mudel IFC-na võib tulla teiselt osapoolelt ja me saame ka seda faili siis mõnes vaatorprogrammis kaasata, koordineerida, kontrollida, et kõrguslikult kogu meie informatsioon oleks korrektne.